Yn paratoi tisen tro yma heb ddefnyddio gluten. Sy'n fwy o job o ti'n gweud? O, ydi, mae fe lot fwy anodd. Mae fe rhyw fath o bara i fod yn hollol onest, gyda bach o siocled trwyddo fe a cnau pecan, ond eto, achos i ni ddim gyda'r gluten yno fe, mae fe'n mynd i fod lot fwy trwm, a so felly ni'n ychwanegu'r siocled y pethau ynddo fe i drial wneud bach fwy o lleithder y pethau ynddo fe. Felly, ni'n mynd i ddechrau nawr gyda'r llath fan hyn. Fi wedi bod yn cynhesu hwn. Dyma ni dymerydd fel tepyd, bod chi'n digon cyfforddus i roi'ch bys mewn fanna, a ni'n mynd i roi birim yn hwnna, so 7 gram o birim sych. Os mae birim ffres chi wastad yn dwblu hwnna, so 14 gram, okay? Felly mae hwnna dyn ni fanna'n barod. A mae peiriant dyn ni fan hyn nawr, a fi'n mynd i ddefnyddio hwn, dim ond achos mae fe'n rwyddach, ond eto gallwch chi ddefnyddio bowlen a llwybren. Cymysgedd o'r blawd plaen a blawd bara heb gluten yw hwn nawr. Felly mae cymysgedd dyn ni fan hyn, 200 gram yr un. Wy yn mynd mewn eto i ychwanegu lleithder, 60 gram o siwgr, twtsh bach o cinnamon, eto i gynyddu'r blas ne, a bach o fenyn ar te, 60 gram. So mae fe rhwng tisen a bara i fod yn hollol onest. A wrth gwrs yr birim. Felly mewn â fe fanna, a wedyn, na gyd sy'n eisiau gwneud yw dod â hwnna i dy gilydd. Nawr, o'n i'n gweud amdano hwn, pinch bach o hwn eto. Gallwch chi ddisgwyl ar cyfarwyddiadau hwn ar yr ochr. Mae fe'n awgrymu faint le chi roi mewn bob resait. So, disgwylwch hwnna lan. Gweithio ni beth yw enw fe to? Xanthan gum. Gallwch chi ychwanegu hwnna i'r blawd. Weithiau mae rai o'r blawdydd ddim gyda hwn ynddo fe. Ond rhan fwyaf... Peid yn edrych waith, llun. Falle byddai'n helpu o wain i fod yn hollol onest, ddim yn siŵr. Ond, ie, gallu di wel ar y pecyn os mae fe'n cynnwys e, ynddo fe. Felly, jyst dod â hwnna dy gilydd. A eto, fel fi'n gweud, os dim off bod hwn yn eitha glyb, achos eto, mae hwn yn rhywbeth sy'n mynd i sachu'n rwydd. Nawr, nawn ni adael hwnna am eiliad, a mae dyfu un nawr fan hyn wedi paratoi yn barod. Nawr, achos rhyw fath o fara yw e, fi wedi gadael hwn i godi nawr am ryw awr, a challwch chi weld bod wedi codi tymau bach, dim lot ydw fe. Felly, a beth sy'n neis amdano hwn yw, ni'n neud 1 tin mawr fan hyn, ond gallwch chi neud 2 tin, a fel fi'n gweud, achos mae'r pethau hyn yn sachu mas, bydden ni'n awgrymu bod chi'n hyd yn oed yn, rewien syth i fod yn onest, ti'n gwybod? Achos... Dyw e ddim yn mynd i bara. Negwen mynd i bara. Negwen rhywbeth i ti'n gallu cadw fel yn y cwbwrth o gwbl, am cwbl o ddwrnodau, mae fe'n mynd i fod rhy galed, Felly, rolio hwn nawr fan hyn, a wedyn, ni'n mynd i just ychwanegu'r siwgr a pethau, fel bod ni'n neud rhyw fath o cinnamon bun, chi'n gwybod? So felly... Bun ti'n rhigod di? Eto, fel fi'n gweud, mae fe'n anodd i weithio ond cymerwch eich amser, ynddo fe? A felly, mae siwgr dyn ni fan hyn, 1 llwy fwrdd o siwgr yn mynd yn y canol hwn nawr. A wedyn, siocled. Nawr, allwch chi ddefnyddio siocled tywyll, milk chocolate gwyn, eto dibynnu ar eich dant chi. Rhyw 60 gram o hwnna, dyma mewn, fan hyn nawr. A fi'n mynd i fod yn ychwanegu cnau wrth gwrs. So mae'r cnau i gyd yn mynd mewn fan hyn hefyd. A pecans dy ti fanna nawr, ie? Cnau pecans a digon o cinnamon eto. Oes os pa cnau ti'n defnyddio neu peth Na, lan i ti. Os dim rhaid ti roi cnau, dy fe? Mae'n neis, cael rhyw crunch bach weithio, yndi? O, ydi. A wedyn, wrth gwrs, mae'r ffwrn dyfu'n cynnesu nawr 160 tymerydd Celsius, 4. A na gyd sy'n eisiau gwneud nawr yw rolio hwn dy gilydd. Nawr, negwn yn mynd i fod yn berffaith o bellffordd, ond dim ots am ni. Chi'n gwybod, mae fe'n rhywbeth bach neisach falle na beth chi'n prynu. Hai gyfala, diolch ar y blasg ni yn hir, be bynnag. Felly, fel o'n i'n gweud, mae'r tin dyfu wedi leino, a na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw codi hwnna i fyny, a wedyn agor y top. Felly, mwyn cael y siocled a'r cnau yn dangos. Fi'n gweld. Ni'n agor hwnna i fyny. Dwi'n edrych bod o'n byrstio trwad. Ie. A mae fe'n rwyddach wneud hwnna pryd mae fe'n y tin. Ei bydde fe'n mynd mewn i ddarnau gwahanol bydde. Felly, unwaith mae fe'n tin, gallwch chi ymlacio tymau bach,
A wedyn gallwch chi ychwanegu bach fwy o siocled to. Brwsio hwnna gyda falle bach o lath neu weed, jyst i fe gael bach o liw, achos eto, negwa mynd i liwo fel tisen arferol, ynddo fe, ti'n gwybod? 180 yn sydd y popdi. 180, sori, ie, a wedyn beth yw hwnna, nwy wych fi'n credu. A mae hwnna yn y ffwrn wedyn rhyw 25 munud, 30 munud. Eto, diolch newch siŵr bod e wedi coginio, os o'ch chi moyn e'n glatch, chymod, ond i'ch chi yn moyn bod e ddim yn sychu hefyd. Wyt ti'n defnyddio yr un math o beth, ti'n rhoi sgiwer mewn ac sgiwer yn helpu. Fel fydda ti mewn tisian cyffredin. Mewn tisian cyffredin, ti'n modd. Ond wrth torri e fel y darnau fi di neud fan hyn, o lia gallu di torri e lan yn syth, roi yn y rewgell a dadmer e wedyn, gallu di weld bod e bach fwy trwm, ydw e. Mae blas neis da chi. Ond mae'n drymach. Mae e lot fwy trwm. A cletchach. Trychach eto. A ti'n mynd bach mwy fel short bread yn dweud? Ydy, ie. O, mae hwnna'n neis iawn, diolch Sian. Achos, fel fi'n gweud, mae'r heb y gluten ne, mae'r strwythyr ddim ne. Ond ti'n meddwl, os wyt ti'n coeliag, wyt ti'n mynd i werthfawrogi pethau melys yn dwi ti. A fel ti'n gweud, mae fi yn credu bod e'n blasu neisach na'r hyn ti'n prynu, efe. Ond sicr, ond dim. Os ydych chi eisiau rhysau, cofiwch gysylltu efo ni prynda@tenopolis.com di'r cyfeiriad ynde. Ari, bach o hufen ar fod e. Diolch yn fawr. Diolch.